Kan camping kan program tlamtling tein a dongh tiang a kan hruaitu Thiang Thlarau nih kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Tu kan hla nan van sa i Satan cu sung in chuak nan van ti le nain a cheukhat pawl kan Satan pawl kha tang ah nai sa a timi kha an um hoi le aw thi ding an van theih le i a ṭha tuk hringhran. Teinak nun kong zong ṭha tein Bawipa nih a kan cawnpiak i Jesuh thihnak i ken ko ahcun zeitik hmanh ah sungtu kan si kho ti lo ti kha kan nunnak ah vun um selaw. Camping kan van tuah i zarh kha hrawng hang hrawng hna i follow up sermon te hna solo te hna Cun lung a thomi hna nun phuannak te hna a van um ah khin a thawt ding khi phun tampi um i atu cu a thawtnak kha mah private cio tein ei ding zapi ei ṭi lo ding in kan program nih a van kan tlak i a dih hnu ah sermon voikhat tein camping kan zoh ding kha a si. Curuangah cun nihin ni ah hin A dangdang sermon dangdang kan vun duh zongah ai duh thiam lo zeicahti cun kan camping pi kan tlang kha a donghnak vun tuah a hau i kan hnu zong ah khan kan rel i atu zong ka van rel ṭhan lai i hmun thum ah Baibal ca kan van rel lai. A voikhatnak cu Thawngṭha Johan dal hra cang hranak nan ṭang zong in na ven ciomi mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra kei cu nunnak khan ngei i duhdim tein ngei nak hnga ding caah ka ra. Kha. Cun Pahnihnak, Johan Thawngṭha dal sarihnak cang 30 le cang riatnak, dal sarihnak cang 30 le cang riatnak. Cathiang nih keimah ka zummi paoh cu a lung chung tiva nung an put lai tiah a ti bantuk khan a si lai tiah a ti. A pathumnak cu Korin kuathnihnak dal riatnak cang kuanak a si lai. Atu chawnghlang zongah khan kan rel cang. Le chawnghlang kan relmi kha nihin kan sermon ding Bawipa nih a vun kan tuah ciami si. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cuti a caan cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian thangṭhat ko seh. Amen. Khamhnak le thluachuah, khamhnak le duhdim nunnak timi kan camping ti kha nihin cu a muisam kan dihlak in vun hmuh hau caah Cheukhat cu tlangtar in thil kan tuah i a donghnak zongah kan tlangtar ah khan kan va kal lem ti lo. Innka an tuah i cheukhat cu innka zong kan khar manh ti lo. Innka zong kan tuah ta lo ahcun sakhan kan hawt kan hawt khoi ka kan luh ti zong thei lo a um caan tampi a um. Nihin tu chun hika i Thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa le hna, nan min nan i khenhmi hi nanmah nan i khenhmi si lai lo, Bawipa nih an khenhmi hna si lai ti ka lung a um i Sweden ram ka phan i kan fale khuahnih ummi kha innkhua te an si. Khrihfabu na kan dirpi ta lo ahcun a zei si zong hmanh kan lo tlau lai. Mah belte kan Khrihfabu dirhmi hi kanmah Lai babak ca lawng ti awk zong a ṭha lai lo. Pathian nih kan zaangfah ahcun miphun dangpi zong an fon kho. Curuangah cun min zong na kan sa ta lai le Khrihfabu na kan thawkpi lai ti Sweden ram ah. A si ahcun kan ti Galilee Mission Church tiah GMC timi Khrihfabu kan rak thawk i Pathian nih nihin ni caan tiangah kar a hlanpi hna i Pathian cung kai lo ngaingai. Kan holh kan thla lan timi biatak tein kan holh biatak tein an nuh. Kan Lai holh te calak hmanh ahcun Lai Hakha hrawng i a si taktak khi an um lo. Keimah ka chung le deuh Zophei le Zophei lawng ti ahcun a si fawn lo. Lautu hna inn khat ai tel. Nain kan Laica te an ṭan i kan Lai holh te an ṭan i Galilee Mission Church an dirpi i mi tlawmte an si i cun cun kan ram caah thil an ti kho lai ti cu minung le kap cu awk um lem lo. Nain nannih hi ka i Korea pawl ummi hna cu vawleicung pumpi nih cawnmi Cun kan Laimi le Kawl mipi nih cawnmi nan si. Hi nan min hi nanmah nan ca a si lo i nan kaltakmi hnulei nan miphun caah Bawipa nih an tarpiakmi hna a si tiah kan nunnak ummi Bawipa cung kai lawmh khunnak cu si. Kha a si ahcun nihin khamhnak le thluachuah thawngṭha asilole khamhnak le duhdim nunnak timi tuchun ah hin kan dihlak in kal kan hau. Le a tam bik cu khamhnak kong he pehtlai cun camping kan tuah hlan khan a cheukhat tam u cu khamhnak kong cawn ti zong hau lem ti lo in pemnak nan ngei. Nain cui khamhnak nih a hrinmi duhdim nunnak thluachuah kong kha mi tampi nih kan pemh tawn lo. Ca cun nihin hi ka van chim tikah a sang deuh maw, na theih a har deuh maw zong kan thei lo nain kan tlangtar simi khi cu chim lo awk ṭhat lo caah kan van chim lai i Bawipa nih na nunnak ah atu ah upa rawl ko lo hmanhsehlaw na vun ei te hrimhrim ding kha a si i atu ah na nunnak ah a lang rih lai lo zongah a lang te dingmi kong kha a muisampi kha vun phoih a hau caah kan vun phoih dingmi si lai. Thla ka cam ta lai. Dingthul rel chung mi Bawipa kan Pathian kan lawm hringhran. Vawlei na rat lio caan i mifir nih cu fir nu le hrawh nu le thah duh lawng an ra. Kei cu nunnak kha an ngei i duhdim tein ngeihnak hnga ding caah ka ra. Na timi na biathli kha kan lakah Bawipa tu ca zongah a tak in na kan phuanpiak in na kan fianter lai i cui duhdim nunnak kha aa ngei i Bawipa ka Pathian chambau lo nun aa ngeimi na fale kan si zia. Ai thei ai hngal i cucun kan Pa kan Pathian mah ca lawng si mi ca tiang ah duhdim nun a ngeimi kan si zia. Nang nih na kan fianter lai ca zong kha na lawm i kan caan kan program kan zeizong na kut ah hlan in Jesuh Khrih min lawmnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzing cu kan fale nih nang cu Baptist pastor na si le Baptist bak ah nai pum tuah le nai Baptist Baptist lo a si man a si tu ti nawn khan an ka pumpi kha lo le an ka pumpi ka lul ka taw zong khai leh rua. An praise worship pawl i an hlapai hat ning le an kan hruai ning kha sullam pakhat tal cu a si ko la ti ka ruah ko. Ka rel na minung 42 bak an si. Praise and worship a dian kha kan dihlak nawn khin. Khua ka tuak a tam tuk a ka ruahter. Cui praise and worship pawl an i timhlamh ning kong an van chim ah kannih cu anmah timhlamh bantuk i timhlamh awk le kan rian cio kan khai cio kan sengkainak cio a zeiti man in si kho lo. Hi ka ummi kong cu kan ruat lai lo. kanmah le kap ai manhmi deuhmi hrimhrim i kan i pumpek lo ning pawl vialte ka van tuak ah khan ziam he hi tlawng Pathian nih a kan dawt thotho rih ko. A ca bantuk lungsau Pathian cu aw ti khi hi ah hin pei Pathian cu dawtnak a si timi rak si hlah selaw kannih cu kan tang ti lo ti hi ka lung um. Cucaah cun sermon a van sermon hoi i a sermon mi cu kanmah i camping kan kaimi vialte kha a fun dih ai. Ah, kha ka hrilhfiah ti lai lo nain kan camping le a phungchimmi cu zeitindah nan ti lai i kan cheuh ve hna lai. Luka dal hran ah na innpa aho dah si ti kha a si. Mah khan duhdim nunnak kong ka vun chim ah khan a kan camping a si si lo kha cu amah te hung chuak te la mu kha ka ruah lengmang. Pathian khamhnak kan timi cu sual man ah laksawng ah pekmi voikhat ah zungzal ca a zami khamhnak a si. Cui khamhnak nih a vun pemi cu duhdim nunnak thluachuah kong a si. Le khamh tiang zong vun i fial ṭung i mah zong duhdim lo, mi ca zong a ṭhahnem lo, mi tampi kan i chuah. Cucaah cu hi kai duhdim nunnak tiah a timi hi ka ruah lengmang. Rumnak le liannak phunphai in duhdim tein tlamtling tein ti khi hei cuanter usalaw mirum pa pakhat khi ting Israel cawk lo khi a ngei ti selaw cucu duhdim nunnak ti khan hei bun usalaw mah khi minung zeizat hmasa din ṭhen usalaw a phaisa ngeimi vialte khi amah ah khan tang lo kho zong si. A rum tuk ko natein a tang lo kho. Zeicah a tam deuh ṭhen phot phot cun amah a tangmi kha um la lo. Sanain tui Jesuh sin a rami duhdim nunnak cu zeizat ṭhen zongah amah ah a dong kho lo. Hallelujah. A dih ti a ngei lomi a si a fak cang i a ṭhenmi hna an tam tuk le ti a um lomi mah lei kap zongah duhdim peng an va pengmi zong nih duhdim ai chuahmi nun a si. Tlaihchan lo awk ṭha lomi nun, hngar lo awk ṭha lomi nun. Cucaah cucu nun ai fiangmi Paul nih cun Korin kuanihnak dal ruk cang hra khan ngeimi zeihmanh kan ngei lo, ngei lomi zong kan ngei lo. Hallelujah. Cu i duhdim nunnak a ngeimi Paul, ziah Paul ṭeih in a ngeimi kan theih ṭung lo. Motor a ngeimi kan theih ṭung lo. A si. Motor ngeih lo zongah zei puai lo nun, duhdim nun. Tuchun hi paruk Bawipa nih thil paruk a van chuahpi. Ziah paruk na van chuahpi ka van ti tikah ziah sual man laksawng phun ruk pei sual man laksawng phun ruk vailam i leiba tlamtling te a chammi in a chuakmi nun duhdim si caah phun ruk hi na chim ahcun hi in thil tam tuk an nun ah ṭhathnemnak a ngei ko lai tiah a ti caah hi paruk te hi ka van chuahpi. Vawlei cungah hin ti a thihmi le tinung a um an ti. A thihmi cu ṭhal lak i ruahsur pawl, luklak ai dilmi tilu pawl, luklak a kal tung i tilu, cun tlang ah ai dilmi pawl, tidil, nai hma a ngei lomi pawl, Hnah a ngei lomi ti si ve ko i ai dilmi ti. A luang ko ee an vun ti zong ruah sur caan lawnglawng plup a luangmi tilu. Cucu ti phun khat a um i phun khat cu cerh a vun ir i a luang peng i a cat ti lomi. Cu kan relmi ah khan Johan dal sarihnak cang 33 le cang riatnak ah kan hmuhmi cu mifa zummi hna cu ka zummi cu a lung chungin tiva nung put lai. Hallelujah. A lung chung bakin tiva nung certe nung a put lai. A reu ti lomi a put lai ti si. Khale ka pa Korin hnihnak dal riat cangkua kan relmi ah khan kannih rumter awkah Jesuh cu sifak bia bik ah vawlei ah a ra i a sifahnak cu nangmah le keimah rumter duhdimter ding caah a si. Hallelujah. Cucaah cun Cui Jesuh a ngeimi hna nih nun duhdim an ngei, nun thluachuah an co ti kha a tawinak tein chim kan van duh. Hi bantuk pawl hi kan pale deuh, Baibal a thiam deuhmi hna nih an vun chim ah khan hrifial phunphun an van lai i zei ṭuan lo pawl kha kan ngeih i kan zulh kan zul kan dawi kan dawinak ah khan a duhnak taktak kan tang ti lo. Kan vai vui khim. Curuang ah cun atu cu tawi tete tawi tete in paruk lawnglawng si lai, caan saupi zong si lai lo. Cu chungah cun na nunnak ah van na tah ve law tuzing i Pastor pa i phung a vun chim i kan nunnak ah ummi cu keimah te hika hmanh ah hin innpa a ngei lo nan um lai lo. Nan innpa nan daw taktak maw? Timi hna a tampi bia a van ka hal. Asicun na innpa na dawt ahcun nangmah na comi na innpa kha zeital na coter maw? Nangmah lawnglawng na diriam maw? Timi hna a tampi bia a van ka ruah. Le Jesuh Khrih dawtnak a theimi Peter nun pakhatnak ah vun sawm si lo. Hi pa hi zungzal nunnak thawngṭha khah le liam in thluachuah a co vemi pa pakhat a si. A thluachuah comi nunnak thawngṭha hi kei cu ka santlai lo tuk le ka ngeihmi khamhnak thawngṭha nunnak hi mi pakhat hna ka va pek ah keimah sin a tang sual lai lo tiah phan lo um lo zia. Paul, Peter cung i khamhnak thawngṭha Pathian thawngṭha nunnak a rami cu Pentecost ni ah a van cheuh hna le voikhat a cheuh bak ah minung thong thum ah a cheuh hna nain amah a nun ah a khat dih. Hallelujah. A khat lawng hmanh si lo lukmalak ah minung thong nga cung tiang ah cu nunnak cu a karh khawh thotho. Cucaah cun a tawi tete in kan chim lai i khamhnak thawngṭha na comi kha nangmah sin tiang lawnglawng ah um ding hi Bawipa nih a kan tinh lo. Peter cu a sah colh. Curuangah cun camping nan kai i Chin Mission Church timi mission rian kan timi cu nunnak sah rian si. Nun cheu rian si. Cucaah cun nihin ni ah hin camping cu ka kai timi kha si lo, crusade cu ka kai ti si loin thawngṭha na nunnak ah a rami kha cerhti nun kan timi cu cerhti cu ai dil peng lo, a luang. Curuangah cu Peter nun chung a rami nunnak thawngṭha cu a luang i minung thong thum chung a kah i minung thong nga tiang zongah a kah si ahcun nang khoika tiang dah a luan? Hawi dawt, mi khamnak thawngṭha ka va cheuh ve hna le keimah a tang ti la lo ti phan ding um lo. Na ngeihmi kha duhdim nunnak nun thluachuah na co caah nangmah ah khan ti co lo a tam peng ko lai. Curuangah cun na chim lo na phuan lo belte ahcun Matthai pahra dah cang rian dang va zu. A lak in nan hmuhmi cu a lak in va ṭhen u. Rawl na eimi kha pawng na kalter lo si ahcun na paw a fak lai. Curuangah cun na thlah hrimhrim a hau a ti. Hawi Curuangah cun thlah duhnak thinlung a ngeimi si ahcun tlang tibual a si, cer ti a si lo ti kha a fiantertu si hawi. Curuangah cun pastor pa nih ti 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 ruang i vun ti chom ah khan cun na reu ko la. Ti lo awk ṭhalo nun a ngeimi, chim lo awk ṭhalo ngeimi nun certenung thluachuah nun a si ti. A pakhatnak cu Peter nun in minung thongthum in thongnga tiang zong a karh zongah amah a tang thothomi lamkaltu dan hnihnak cang 20 cang khat hrawng khan von rel cuahmah law cu bia cu nan hmuh lai. A pahnihnak cu nun nih a chuahpimi cu Pathian dawtnak a thlum al ning. Cucu dawtnak duhdim, dawtnak thluachuah cucu hawi daw. Jesuh na ngeih ruangah Jesuh cu Pathian nih a kan dawtnak si. Pathian a kan dawtnak Jesuh aa ngeihmi nih cun duhdim dawtnak na ngei hrimhrim ding kha Jesuh ai ratpimi a si. Cui duhdim dawtnak kan timi cu ral cung zongah dawt khawhnak dawtnak si. Hallelujah. Curuangah cun Matthai dal nganak cang 40 le cang li ah khan va rel law na ral va daw. A caah thla va cam, thluachuahtu va hal piak timi a si. Joseph a ral a simi a unau hna cungah, a ral a simi Faro cungah dawtnak a ngeih ning kong, an ca thil ṭha a tuah ning kong, David a ral a simi Saul cungah a kut thlah siang loin a ca a ṭha bik in a nung pengmi David nun cui duhdim nunnak a ngeimi hna cungah cui dawt thluachuah dawt duhdim nun cu a um lai ti si. Curuangah cun huatmi na ngei rih ahcun ka nun a reu rih. Duhdim nunnak thluachuah ka nun ah hin a khah rih lo ti kha na nunnak um selaw Jesuh na ngei cang hnu cun aw kha nun kha na phak te dingmi na nunnak hmanthlak pi si ti kha chim ka van duh. A pathumnak cu ngaihthiam nun duhdim thluachuah kong a si. Hawi Ruat hnik u. Luka dal 20 le dal thumnak cang 30 le cang li ah Jesuh rin ka pa zei kan tuah ti an hngal lo an sual rak ngaithiam hna tiah a rak timi thlacamnak kong nan theih. Amah Jesuh hrimhrim kha zultu hna nih kan cungah mi an sual tikah voi kan ngaihthiam hna lai tiah a rak halnak kong ah Matthai dal 18 cang 20 le cang khat ah khan le 77 a timi kan hmuh. Curuangah cun ngaihthiam timi cu an sual phitpiak, an sual theipiak ti lo a si. Cucaah Hebrew dal hra cang 17 ah an sualnak le palhnak ka cingkeng ti lo. Hallelujah. Cucaah cun Efesa dal linak cang 30 le cang hnih Close dal thum cang 13 ah khan Pathian nih an kan ngaihthiam caah pakhat le pakhat kan sual tikah i ngaithiam ve u sih. Ngaihthiam nun pakhat kan i ngaihthiam cang le pathumnak tiang ngaihthiam mi cu kan nunnak a pha ti lo ti a um kho lo. Nun duhdim a ngeimi nun thluachuah co cangmi nih cun mi ngaihthiamnak ding caah hin an thil a rit lo. A reu ti lomi ngaihthiam ti vanung anmah an cungah luan ding kha Bawipa nih a ti ne a ti. A palinak cu zumhnak duhdim kong, zumh thluachuah kong chim kan van duh. Kan pu kan pa Abraham zumhnak he tiah mi kip nih Abraham na thei maw? Kan pa vialte zumhnak kan pa zeitluk a tar cang zongah Pathian zumhnak ai ṭhial lomi pa an kan ti lengmang. A si ahcun ni ni cun Bawipa ka zum lo ti kan um lo kan zumh cio. Na zumhnak kha duh a dim maw? Na zumhnak kha thlua a chuak maw? Zeitiang dah na zumhnak kar a hlan ti kha vun tuak law Korin pahnihnak dal riat cang sarih ah khan zumhnak ah a rummi hna ti hna na hmuh lai. Kha Korin pahnih dal riat cang sarih cang nga hrawng khan von rel cuahmah u law dawtnak ah nan rumnak zumhnak ah nan rumnak kong vialte Korin Khrihfabu chungah ai ṭial i cucu Daniel dal thumnak cang hlei ruk khan cang hlei sarih cang hlei riat von rel law zumhnak duhdim a ngeimi hna Shadrach, Meshach, Abednego te hna meitili chung i pei ding bakin an nunnak ah caan a pha nain an thin a phang lo. Zeicah an chungah zumh thluachuah zumhnak duhdim a um i an pei zongah le kan pei zongah le a duh le kan kham ko sa a kan kham lo zong le na sermi milem cu kan bia bak lai lo tiah a reu lomi zumh thluachuah a ngeimi hna Sadar an si. An vun paih taktak i aw an meitali chung in Pathian na ram hna i an zumhnak a luang chin lengmang. Nihin ni caan tiang kan sin a luang peng. Hallelujah. Curuangah cun zumhnak na ngeimi hi lungthaw fangfang tung tiang lawng a deihmi si ahcun aw tlang tibual luklak lo si kan. Curuangah cun tuchun i kan chimmi hi vawlei pumpi ummi kan miphun nih kan i nunpi dingmi Jesuh nih vawlei ai ratpi hrimhrimmi duhdim nunnak kan timi kha facang tampi ngei sawsawh tangka ti cawk lo ngei sawsawh kha si lo tangka zeizat ngei law mi sifak a ting bak in cheu na an ti cun nangmah pakhat tang lo um kho inn ti cawk lo na ngei ko la nan na van chen phot hna ahcun nangmah tang ti la lo. Sana Jesuh sin a rami nun cu zeizat na cheu zongah nangmah a tang peng a reu kho ti lomi cucu Jesuh ai ratpimi a si. A panganak cu peknak peknak nun kong he duhdim thluachuah. Ni ni caan ah hin a cheukhat cu kan siang kan ti a si. Phungthluk bia hleikhatnak 25 cun nun va siang law na rum lai ti kan hmu taktak. Lamkaltu kulnak 35 cun pek lei mu lei nang thluachuah deuh ti zong kan hmu fawn. A si ahcun sian ding kan ti i ka siang ko na timi kha na ngeihmi chung i zeizat ah na va sian tawn? Kanmah a tangmi a tam deuh tawn maw? Zeitindah? Curuangah cun cui pek nun duhdim a rak ngeimi hna an nun ah Luka 12 hrawng ah khan nuhmeinu Maka 12 ah khan nan hmu lai. Nuhmeinu te cu amah a dangmi um lo bak-in thawhlawm kuang ah san khawhnak nun a ngei. Cun Korin kuan dal riatnak cang hnih khan rel law Macedonia Khrihfabu cu an ngei lomi tiang khi siannak an ngei ti tluk si. An nun sian ning khi khuaruahhar taktak in. Curuangah cun nu nun duhdim a ngei cangmi hna, pek thluachuah nun a ngei cangmi hna cu curuangah cun vawlei cungah hin thlarau le par pawl nih zei bantuk dah vawlei thil hrimhrim in Pathian nih rumnak timi thluachuah hmuh khawhmi le tong khawhmi Pathian nih a pek hna ti an ta tikah zei bantuk a tangmi zong hi mi sifak caah mi caah Bawipa ram caah tiah siannak taktak zakhat zakhat a ngei cangmi hna cungah Bawipa nih zei bantuk thluachuah ka thlet zongah hin a tlu lai lo a timi pawl cungah vawlei hmuh khawhmi thluachuah a thlet tawn. Curuangah cun ne ni caan hin Korea hin hmuh khawhmi thluachuah, hmuh ṭung lo i a liammi thluachuah, cui thluachuah phun hnih bak in Bawipa nih pek ding in Jesuh a rami a si. Cucaah cun hawidaw Nihin ni caan ah camping i kan comi Khrih nun hi vancung phanhnak ding ca lawnglawng si lo, vawlei kan nun chungah chambau lo, kan nun ca tlamtlinnak, hlawhtlinnak, duhdim, thluachuah nun a si zia. A paruknak ahcun nawl ngeihnak duhdim thluachuah kong a si. Hihi ka ruah lengmang. Vawlei cungah hmuh khawhmi thilri zong in rum le lian na duh ahcun Deuteronomy dal 28nak cang khatnak khan cang 14 tiang kha ṭha te va zoh law nawl ngeih thluachuahnak kong thluachuah phun hra kong nan hmuh lai. Cucaah cun zumtu nun timi cu Jesuh in ai thawkmi si caah van in Calvary tiang nawl ngeihnak in thih tiang toidor tein a kal ti kha Filipi dal hnihnak cang sarih cang riat nan hmuh lai. Curuangah cun cui Jesuh toidornak nawlngai ngeihnak in a nunnak tiang a liam ahcun cui Jesuh nun aa ngeimi hna nih cun nawl ngeih thluachuah an co. An tawnmi thil paoh ah amen ti khawhnak an ngei. Hallelujah. Cucaah cun Isak a nun zoh law tlangvalpi a si nain a pa nawlngeihnak in maicham cung i an a khin tiang zong khan a ngai. Cu nih cun Jesuh hmanthlak a hmuhter i cui nun cu Mary nih nungak thiangte a si lio in a rak cohlan i nawl a ngai. Cui Mary te hlan ah Joseph nih nawlngeihnak thluachuah kha a rak nunpi ve i a miphun cawmkennak ding caah chambaunak ngei lomi nawlngeih thluachuahnak a rak co cang. Cun innchungkhar ah va nawlngeihnak, nupi nawlngeihnak, kannih cu kan huam tiang kan ngai kho i kan huam ti lo tikah cun ka ngai cawk ti lo za seh ti bantuk ri kan ngeihmi kha duh a dim lomi si tawn. Curuangah cun zei bantuk thil kan cung a tlun zongah Bawipa nih ka ca thil chia tuah lo tiah nawl ngei i toidor tein amen ti khawhnak nun hi Khrih nih aa rak thihpimi a si caah nihin ni caan Jesuh Khrih vawlei ka ratnak cu khamh nan co ding fangfang si lo, zungzal nunnak nan co ding fangfang si lo, duhdim te nan co nak hnga ding caah ka ra. Israel mi hna sin Moses hmangin Egypt saltannak in nan luat ding fangfang caah luatter kan timh hna lo. Kanaan ram khua le ti cawhnuk a luangmi thluachuah vialte co dingah Egypt ram in kan chuahtermi hna a si ti. Curuangah cun ni kan Kawlram in ramcar chung kan chuak i hi ka hmun kan phanh ah hin a taksa i thluachuah lawng si loin thlarau ram ah thluachuah duhdim thluachuah zong kan co ding kha Bawipa nih a kan duh. Cui duhdim thluachuahnak na co ahcun na nun zeitindah a um lai ti ahcun a donghnak lei ka van chim lai. Kan pale pawl ramdang va phak mi cung an van kan chimh fawn. Kannih cu ca in kan cong i hihi zumtu nun ah rak ra ling lo tiah an kan timi cu a dong a ngei hram a ngei nain dongh kal a thei ti lomi reality Sanain Galilee rili kan timi cu hram a ngei i a donghnak Jordan tiva in a va luang thluahmahmi ai pehmi Galilee rili le rili thi. Ni ni caan ah hin Jesuh nih a kan chim duhpimi cu khamh nan i fian i zungzal nunnak nan hmuh ding lawng si lo. Galilee tiva nung thluachuah tiva nung bang mi caah ṭhatnak a phurmi a luang pengmi a dawng kho lomi dih kho lomi nun thluachuah co dingin ka ra tiah a ti. Mission kan timi cu mah ca si lo. Pathian nih van in vawlei ah a rak ṭum. Mission rian a rak ṭuan bantuk in ni ni caan ah hi kan siam si kan dihlak in Kan thlacamnak in kan luan hau lai. Cun kan chawl kan va in kan luan hau lai. Kan cerhtinung kan timi kha na thawngpang zong in a luang lai. Tu zong ah hin Korea cu ti nan tuah tiah kenkip ah nan ti vanung kha a luang cang lai. A reu lomi ti vanung mi vialte ca a reu kho lomi sining kha Bawipa nih a kan duh. Curuangah cun Korea pawl an ti suimilam pali hna thla an cam cang ti kannih ca pariat tiang hmanh a tuan tuk rih. Thawh kan siang rih lo. Pathian nih i komnak pakhat hmanh ngei lo i chantling le ihkhun he a rum lo i komi duhdim nunnak van ti ni hi khing caza pa. Curuangah cun tuchun hika hmun ah a rak phanmi fale naule vialte kan camping nih Vawlei karhnak chan cu nunnak khamh nan i fian ding ca lawng si loin mi vialte ca duhdim nunnak, nun thluachuah tlamtling nan co i mi vialte zongah thlua a chuakmi nan si, mi vialte a nuntu nan si ding ka ra a timi hi a tak in kan nun ah i nunpi u selaw kan nun ah van chuah tikah Aw, camping lio i kan pastor nih a muithlam rak suaimi kha kan nun bak ah atu a lang. Atu ka chim bak in a lang rih lomi tampi nan um. Zeicah? Cerhti cu Ezekiel ah khan va rel u, 47 le khan va rel u law. Pulpit in a van chuakmi cu ai dil hmasa. Ai dil khawh hnu ah khan Jerusalem nichuah lei khan khi Arba tiang kha a va luangmi a si. Cucu a va luangmi cu a thlum, a thlum. Cui ti cu chuklei a luang cuahmah. A thumi vialte zong cui ti nih cu thlumter i Cu ti a dingmi vialte nih nunnak an hmuhnak hnga ding caah a si. Hallelujah. Rili ah cun nga ti cawk lomi nga vialte zong cu cu ti thawng cu an nunnak hnga ding caah a si. Curuangah cun ni ni CMC hi mi vialte a thlum lomi thlumtertu a nung lomi vialte na luannak paohpaoh mi an nunnak hnga ding caah Bawipa nih CMC tuah. Hi camping program a sawsawh lo. Cucaah cun chuklei a luan bantukin chuklei cu nawlngeihnak le toidornak lam a si. Nun duhdim ah ai tel thotho. Curuangah cun nihin ni caan hin Galilee tili thiang bang cerhtinung bang kan nunnak hi ai dil ding si lo. A tli ding si, mi ca a kal ding si. A kal zongah kanmah chambau lo dingin duhdim tein nun dingin Jesuh vawlei ah a rami si. Khamhnak le thluachuah thawngṭha, khamhnak le duhdim nunnak Bawipa nih kan dihlak ca thar chuah pe ṭhen ko seh. Amen.